sambil jewer. Ceritanya lagi dihukum sama guru. Dah tuh, demi Switch J-Week gratisan. Hello, welcome to the stream. Halo, welcome. Bentar. Gila, kamera burik banget, kamera laptop. GT lo kan beberapa macam, paling bagus apa ya bang? Nah, kita bahas di stream ini. Wirelessnya bagus, aduh gue nggak butuh wireless kalau keyboard sumpah, nggak butuh banget gue wireless. Unboxing ya, unboxing. Gue belum ngambil cutter mager. Unboxing Durock Plate Mount Stabilizer. Lebih prefer VX7 Pro atau VX64 Lite? VX7 Pro lah jelas. VX7 Pro lah jelas, gila. TKL tuh udah paling mantep dah. Lu compact, nggak terlalu compact dan every function is still there. Sebenarnya gue suka juga sih layoutnya VX8 ya, yang 75% gitu. Cuman masalahnya dengan layout kayak gitu terlalu cramp banget. Nah, ada tuh 75% yang apa dibikin supaya nggak terlalu cramp. Tuh box 75 tuh gue lihat, anjir keren juga tuh box 75 tuh 75% teh. Wih, ini dia. Stabilizer Duro. Box 75 tuh lebih bagus lagi dibanding KBD 75. Dia ada pembatas antara ini dapat apa lagi? Nggak dapat apa-apa. Antara apa namanya? Dari profile. Nah, kita hari ini bakal ngelup ini. Getron Yellow KS3. Ini yang gue ada 90 pieces, cuman ini paling cuma butuh 87 kan. Getron Yellow KS3. Full hitam. Terus ininya stemnya yellow. Nih, tau nggak? Ini ya, ini tuh smooth banget sumpah. Ini tuh licin banget. Nih, gue ada comparisonnya nih. Nih, ini Getron Yellow KS8 yang udah di loop sama gua. Smoothnya sama Getron KS3 stok anjir. Kacau banget dah. What? Ini KS3 stok. Ini KS8 loop Crytox 250G0. Smoothnya sama. Ini nyaingin smoothnya KS8. What? Hebat. KS3 ini emang hebat sih. Despite dulu susah banget carinya Tom, soalnya ini limited. Jadi lo harus cari harga resell. Gue sih dapat harga resell di retail. gue resell dapat harga retail. Waktu itu 290 gue beli. Orang resell karena salah ukuran. Iya, Cyberpunk Despite yang sekarang. Terus seperti biasa, ini switch opener, UAS, tubing station, sama ini buat naruh springnya, mangkok. Deskmate rekomendasi yang murah-murah apaan bang? Deskmate-nya Press Play itu murah-murah banget sumpah. Desainnya bagus-bagus banget. Jangankan yang yang baru gitu ya, yang bawaan sama Voyager aja udah bagus menurut gue loh Deskmate-nya. Deskmate Voyager tuh bagus loh. KS3 loop tipis aja Tom. Iya emang tipis kok gue. Lihat nih loop gue tinggal segini. Mana sih? Nggak kelihatan ntar ya. Pokoknya loop gue tinggal dikit. Tipis banget pasti gue ntar ngeloopnya. Emang tipis kok. Gue cuma buat ngilangin scratch-nya dikit sama buat biar springnya lebih enak aja. Selebihnya mah udah enak banget itu KS3 sebenarnya. Mid to high budget lah. Kayak Bang Oscar gitu ya. Sebenarnya gue pengen buka diskusi gitu. Ada poin yang dibilang sama Glarses tuh ada satu poin yang menurut gue menarik banget.
waktu dia lagi nge-review Gateron Yellow, dia nunjukin perbandingannya switch linear yang dia punya, yang dia pernah ngerasain lah intinya. Ada Novelty Scream, Tilios, gitu-gitu ya. Waktu stoknya Gateron Yellow ini masuk ke yang arah lebih scratchy. Yang arah lebih scratchy. Tetapi harganya 0,24 dolar per switch. Sama dia ditambahin loop. Loop itu waktu itu cuma nambah 0,10 apa? Untuk 60% keyboard dan tambah film juga. Filmnya tuh kalau nggak salah nambah 15 sen lah kalau nggak salah, 0,15 dolar. Total loop and film Gateron Yellow itu per switchnya sekitar 0,40 sampai 0,50 lah. Atau mungkin 0,30an, gue lupa ya nih angka yang di video glasses itu. Dan dia performance-nya udah kayak nyaingin gitu ya, nyaingin Tilios, terus kayak Gateron Ink Black gitu. Nah, sekarang pertanyaan gue, kenapa Gateron Yellow itu hanya diklasifikasikan sebagai switch budget? Kenapa orang ketika nanya switch yang bagus apa ya, kenapa nggak first mentionnya itu Gateron Yellow, atau mungkin second mention lah, mungkin first mentionnya oke lah Gateron Ink Black. Kita semua tahu Gateron Ink Black switch linear yang up there, yang di atas sana, yang bagus banget. Tapi kenapa Gateron Yellow nggak jadi sebutan kedua gitu? Kenapa Gateron Yellow hanya disebut ketika aduh gue pengen switch bagus tapi yang murah gitu loh, ngerti gak? Padahal Gateron Yellow ini bagus banget loh, udah bisa bersaing dengan switch mahal, walaupun harus di loop sama film dulu. Ya nggak usah di film deh, loop aja gitu. Smoothness-nya udah unrivaled gitu loh sama switch murah lain gitu. Switch murah lain apalah, katakan Gateron Red, apalagi Greetek, nggak ada yang bisa nyaing Gateron Yellow kan. Jadi sebenarnya Gateron Yellow ini harusnya bukan masuk ke klasifikasi switch murah, tapi udah masuk ke kelompok switch bagus. Itu kalau menurut gue ya. Kalau menurut gue, kira-kira gimana tuh di mata entusias keyboard yang kalau keyboardnya itu rata-rata mid to high budget gitu? Bang, di antara semua keyboard yang pernah lu cobain, keyboard mana yang paling mengecewakan? Paling mengecewakan ya? Paling mengecewakan ini Corsair K63. Bang, spring dikasih 105 udah pernah belum? Belum. Karena gue belum beli 105-nya, bodoh. Jangan ditiru ya guys. Loop spring itu pakai 105 di back loop. Jangan kayak gue. Lama jadinya nanti. Kalau menurut gue keyboard yang paling mengecewakan yang pernah gue coba tuh Corsair K63, karena dia ngejual ke gue tuh dengan iming-iming waktu itu switchnya Cherry MX. Dan waktu itu gue lagi tergila-gila banget sama Osu, dan aduh pokoknya harus Cherry MX Red biar Osunya tambah jago gitu. Gue gitu dulu pikirannya, sampai akhirnya dapat keyboardnya. Oh boy, Rattle Fest anjir. Dulu tuh gue pernah punya Aula Demon King. This says a lot. Corsair itu lebih jelek dibanding Aula Demon King gua dulu. Kan gila ya. Masih bagusan Aula Demon King gua. Dari build quality-nya, dari stabilizer-nya. Ya mungkin karena kalau Aula Demon King dulu switch-nya pakai blue switch ya, jadi nggak terlalu kedengaran rattle. Tapi dari build quality itu wah gila. Aula Demon King tuh dulu masih lebih bagus daripada Corsair. Nih pas beli Corsair anjir lah, ya udahlah bodo amat lah, Cherry MX Red. Yang penting bisa buat main game, bisa main Osu. Waktu itu gue gitu kayak nyesel gitu. Tapi kayak ya udahlah, udah beli 800.000 waktu itu belinya gue. 900 malah, 900.000. Kalau keyboard OEM best quality, gue masih ini sih, kayak bener-bener yang OEM gak bisa di custom ya, bener-bener OEM yang gak WhatsApp begitu. Razer waktu itu gue paling bagus, Razer Black Widow. Build quality-nya bagus banget,
banting pula kan. Gue kalau main kan suka banting-banting keyboard, mukul-mukul keyboard gitu, dan nggak pernah tuh yang namanya rusak, LED-nya mati apa segala macam, nggak pernah tuh yang Razer tuh. Gila, tahan banting banget. Udah gitu gue waktu pakai Razer tuh waktu masih main Osumania, jadi lebih intens lagi pemakaiannya sampai jam 12 lagi kayak waktu itu. Iya. Belum dimatiin udah masuk mama. Cameo lagi tuh di stream aku. Ini sound test Gateron Yellow KS3 stok. Long. Ini kenapa bahasa Indonesia ya? Itu stok. Okay, here we go. Let's see what's under this thing. Oh, dia jadi nyambung ke bawahnya tuh. Tuh. Nyambung. Jadi itu kompartemen buat USB-nya. Sepertinya bisa dikasih dampening di bawahnya. Tom jumping jack 10. Bang Oscar. Ya, gue jumping jack 10 kali demi Switch J-Week gratisan. Sambil jewer. Ceritanya lagi dihukum sama guru. Dah tuh, demi Switch J-Week gratisan. Demi Switch J-Week gratisan. Jadi mari kita typing test. Bujinya menggoda. Sudah jadi guys. Mari kita typing test ya. Lebih berjam-jam coba buat nungguin typing test berapa menit. Memang kenyataannya seperti itu. Kalau Anda malas, entusias keyboard memang hobi yang sangat absurd ini ya. Sangat absurd. Orang tua kalian pasti bingung. Iya, orang tua gue aja bingung. Berapa gitu? Angka yang keluar berapa? Ayo, apa namanya? Tebak-tebakan. Kira-kira WPM gue berapa nih? WPM gue berapa? Baik dulu. Apa namanya? Ini ganjil genap. Kalau menang dapat apa? Kalau menang dapat keycap. Kalau menang dapat fallback dari gue. Di Twitter atau di Instagram. 21. Wih, pede juga nih Kak sini. Wush, 121. Pede juga Kak sih. 21. Ada lagi enggak? Tadi 115 tuh. Iya. Tapi tes 1 jam. Lu kira gue ini Nisa Sabian? Sejam. 1 jam. 121, ada tebakan lain nggak? 69, siap.
Sangat bagus Jahat ya. Oh iya, banget. ganti bahasa Inggris dulu karena bahasa Indonesia terlalu mudah. Anjay. Bener, betul sekali. Kenapa kalau bahasa Inggris kok terlihat lemot ya? Ini dia bahasa Inggris. 118. Oke. Ada lagi nggak yang mau nebak? Saya 110 deh. 110 kata si ini. Kata si Febri. Oke, buruan Bang. Oke, siap. Kok nggak sabar kamu ya? Ini. Filter ini gue matiin dulu. Filter apa? Filter OBS-nya biar kedengaran suara ketikan. Oke. Nah, ya tinggal suara benar-benar pure suara ini. Oke. Udah. Agak sedikit noisy tapi nggak apa-apa. Soalnya emang harus kayak gitu. Typing test Getron Yellow musiknya belum mati. Oke. Typing test Getron Yellow KS3 loop with Krytox 25G0 on VX7 Pro. Duroc plate mount stabilizers looped and looped with Krytox on the housings, and then the wire was looped by Permatex dielectric grease. Here we go. ...126 WPM. Ada yang bener gak? Sumpah ini suaranya enak banget sih. Vortex series. VX7 Pro. Vortex series ya. Sponsor. VX6 kirim prototype-nya. VX6. VX1 ada nggak? VX1? VX1 Iya. cuma 10 keys. Atau Switch enggak tester doang itu. Atau enggak dua aja nggak apa-apa, dua. Switch tester. Buat Osu. Osu juga nggak satu loh. Dua aja, dua. Dua. Kalau satu Dua. soalnya berotot. Kipet. Tuh. Itu tadi Kazashi buset dari tadi nggak berasa. Hebat. Iya gila. Setia banget 5 jam berasa loh. Gue dari mulai. Gue aja streaming berasa. Kapan kelarnya ya? Yang streaming aja mikir. Gila ini kok gak kelar-kelar ya, gila. Sumpah ngelup TKL anjir. Baru banget sumpah. Ngelup TKL. Gue ngelut TKL sambil nonton bola, mantep tuh, kelar langsung. Teacher is the best experience. Yoi. Nggak sih? Bukannya mistik. Teacher is the best Experience is best teacher anjir. Experience is best teacher, teacher is best experience. Dibalik-balik aja. IELTS tuh jangan 10 nilainya. Tuh, denger gak lu TOEFL harganya nilainya minus 100 sih. Kita udahin dulu ya streamnya. Thank you banget semua yang udah nonton. Streamernya udah enak. Enggak. Bakal ada stream lagi ke depannya. Thank you juga buat Febri sama Bang Oscar udah nemenin di Discord. Kalau kalian mau ikut-ikutan juga for next stream silahkan join Discord-nya. Jangan lupa follow sosial media gua. Jangan lupa subscribe juga dong yang pastinya. Jangan cuma nonton doang. Jangan lupa di like juga. Thank you banget yang udah nonton dari awal sampai akhir. Yang baru datang di 3 jam setelah gue mulai juga tadi. Siapa tuh? Yang ngiranya 30 menit yang lalu, taunya 3 jam yang lalu.
Pokoknya itulah. Jam ada jam SD. Thank you banget yang udah nonton semuanya. It's been your boy Tommy. Widih. Peace out baby. Widih. Dadah. Widih.